Бу күннэргэ Амма нэһилиэгэр көһө сылдьар аппаратуралаах, анал сыаналаах автоклуб кэллэ. Бу тыа сиригэр саҥа көрүҥ техниканы Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ «Культура» национальнай бырайыак иитинэн ылла. Маннык программа республикаҕа аан бастакытын үлэлээн саҕалаата, тустаах техниканы быйылгы сылга 5 нэһилиэк сүүмэрдээһини ааһан ылла. Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ техниканы Аллараа Новгородтан дуогабарынан 8,5 мөлүйүөн солкуобайга атыылаһан аҕалтарда. Автоклуб бэйэтэ кэнсиэр көрдөрөр анал сыаналаах, уоттаах-күөстээх, интернеттаах, итиэннэ генератордаах. Онон бу хайа баҕар сиргэ, хайа баҕар условияҕа кэнсиэр киинэ көрдөрөр кыахтаах. Бу иннинэ культура национальнай бырайыак көмөтүнэн Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ улахан сыананы атыыласпыта, ааспыт сылга 12 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах өрөмүөн үлэтин ыыппыта. Онтон быйыл бэрт табыгастаах техникаланна. Онон бырайыак тыа сиригэр тыа сирин сайдыытыгар төһүү күүс буолар диэн культура үлэһиттэрэ этэллэр. Нижний Новгородтан прямой договорынан 8,5 мөлүйүөҥҥэ ылынна. Бу мантан 4 мөлүйүөнэ нэһилиэк администрацията, 3 мөлүйүөнэ нэһилиэк администрацията, 1 мөлүйүөнэ бу бэйэбит кулууппутуттан внебюджеткабыттан биэрдибит уонна уонна аата 4,5 мөлүйүөнэ туохтан федеральнай хаччы буолар. Биһиэхэ бу манныктыы кулууптарыгар маннык массыыналар кэлэлэр наһаа үчүгэй. Холобура, ити урукку кэмнэр курдук агит биригээдинэн кэлэр сылтан күүскэ үлэлиэхпит. Бу массыына любой сиргэ тиийэн кэнсиэр, мероприятие оҥоруохха сөп, киинэ көрдөрүөххэ сөп. Онон оттон бу тыа дьонун сэргэхситэргэ үчүгэй техника кэллэ диэн этиэхпин баҕарабын.